Bon, hopi satisfecho, sumamente positivo. Mi mester bisa cu masha danki na e team tecnico, huridico, legal di Aruba, cu a sinta den reunion hopi intensivo tambe cu e comision di Citgo aya na Houston. Cu ta un trabou hopi importante desplega pa cada un di nan. Cada un di nan den nan area di trabou ta haciendo esfuerso necesario pa nos por yega na e documento final, pa asina aki firma dia 31 di maart, cu ta e fecha poni pa nos por yega na acuerdo aki. E impacto naturalmente hopi hopi grandi pa nos pais na momento cu logra e acuerdo aki. Pa algun aña caba, nos colega di energia, minister de Meza, a empeña su mes pa por logra e reapertura di un refineria pa nos pais y poco poco nos ta sinti cu nos ta yegando mas cerca di e realidad aki. Un realidad nobo, un realidad unda e impacto economico tambe ta uno sumamente grandi, e impacto pa trabou tambe hopi hopi importante. Den cuadro di ministerio, como minister di Labor, naturalmente esaki tin un impulso grandi pa e mercado laboral di Aruba, na unda cu mas hende tin oportunidad di desplega nan trabou den un refineria. Nos sa cu Aruba conoce a biba di pilar economico aki pa hopi hopi aña, kiermen nos tin hopi hende na local cu lo ta trahando na momento cu esaki habri. Esey ta e mensahe un biaha mas cu nos a transmiti na tur ehecutivo nan, a la vez nos tin e deber tambe di splica e proceso di permiso nan, na momento cu e compania nan kier trece personal di afo pa traha, special den cierto ramo nan specialisa, lo tin un proceso specifico pa esaki, pa asina nos por ban kita e red tapes nan cu nos conoce den nos sistema. Banda di esey, nos a duna tambe un update caba pa locual trata e Citgo Desk. Nos a bisa cu entusiasmo di Arubiano nan cu kier bini Aruba back pa traha den refineria ta hopi hopi halto. Na momento nan aki ta tumando nomber nan, curriculum nan y nos ta yegando na un acuerdo pa na momento cu nos tin tur esaki nan, nos por presenta na compania y pa nan por overweeg esaki nan pa por tuma nan servicio. Cu ekipo, mi ta kere, tecnico, legal, financiero, economico, cu nos a biaha cu un delegacion basta grandi, mester bisa, a biaha aki Houston, pero cu tur confiansa den experticio di hende aki. E persona nan cu a traha hopi aña den refineria y basicamente experticio cerca nan. E decision mas importante ta keda riba nivel politico, riba nivel di directiva, en todo caso, di Citgo, y esey ta locual nos a planea tambe. Na momento aki, ta awor traha e documento final y na momento cu bo sinti cu mester di esaki na un nivel mas halto, e gobierno lo bay dicidi riba cierto punto nan. Pero mi mester bisa cu e sentimento general ta hopi positivo, nos ta mira un adelanto un biaha mas den diferente punto nan cu ta den discusion y nos ta sperando ansiosamente pa logra e 31 di maart aki pa asina cu nos por oficialmente anuncia un reapertura.